Let's go. Alright guys, kembali lagi di channel Ramadan Putra MK. Sebelum video ini dilanjutkan, jangan lupa subscribe. Kali ini saya tidak sendiri, tapi bersama dengan Putra yang selalu setia menghibur Anda. Ya. Jadi kali ini kita akan unboxing dan kita sangat bahagia sekali. Kenapa? Karena kali ini hari ini akan unboxing yaitu sebuah paket yang didapat dari hasil giveaway Ricis Official. Wow. Ya, berarti kita orang yang beruntung dong bisa mendapatkan giveaway tersebut. Ya, betul sekali. Jadi barusan kita sudah mendapatkan telepon, katanya paket kita itu sedang berada di jalan. Ya, tapi sebelum video ini dilanjutkan, jangan lupa bagi teman-teman untuk dukung terus channel ini dengan cara like, komen, dan juga subscribe. Oke, terima kasih bagi kalian yang sudah subscribe dan dukung selalu channel ini agar memberikan konten-konten yang terbaik dan juga menghibur. Pastikan tinggalkan komentar di bawah dan like. Terima kasih. Dan juga subscribe, jadikan video ini sebagai trending. Ya, betul sekali. Jadi kali ini kita akan menunggu sebentar lagi, mungkin akan datang paket yang kita tunggu-tunggu dari hasil giveaway Ricis Official. Ya, kira-kira seperti apa paket yang kita tunggu? Kalian penasaran? Ya, mungkin teman-teman sudah melihatnya di thumbnail atau judul kita. Kira-kira apa dan seperti apa barang yang kita tunggu ini. Kemudian apabila teman-teman juga mengikuti giveaway tersebut, silakan komen di bawah apakah kalian berhasil mendapatkannya juga atau tidak. Karena kita sangat bahagia sekali mendapatkan hadiah atau giveaway dari YouTuber ternama di Indonesia, bahkan di Asia. Dan juga dukung channel ini, nanti kita akan bagi-bagi giveaway juga. Ya, betul sekali. Nah, kayaknya itu paket kita sudah datang. Yuk kita lihat. Tolong Put diambil. Ya, jadi sekalian saya ambil. Kemudian mungkin yang akan unboxingnya nanti bersama teman saya. Tapi ya, karena saya biasa, kita harus setiap hari harus ada update video. Jadi saya akan lanjut editing. Unboxing yang ini saya serahkan kepada teman saya ini. Oke, kita ambil. Oke, ya sudah. Yuk kita ambil dulu. Langsung saja ke proses unboxing. Alright guys, ini dia kiriman kita, paket kita yang kita tunggu-tunggu sudah datang. Langsung saja kita unboxing, tapi sebelum itu mungkin teman-teman masih bertanya-tanya karena dari thumbnail ataupun judul kita mengatakan bahwa ini adalah hasil dari giveaway Ricis Official. Namun di sisi lain sebenarnya ini bukan hasil giveaway, memenangkan giveaway, tapi hasil dari promosi yang kita dapat di IG. Karena memang untuk berbelanja online itu tidak mudah, harus melalui sebuah akun yang terpercaya gitu ya. Jadi akun ini merupakan
karena dipromosikan oleh YouTuber ternama, akhirnya kita percaya dan kita coba. Nah, ini hasilnya. Dengan hasil giveaway tersebut kita bisa mendapatkan kamera ini, paket ini, tentunya dari akun yang terpercaya. Ya, kira-kira seperti itu. Oke guys, ternyata kamera serbagunanya kehabisan daya alias mati. Jadi terlewatkan sebuah tragedi, bukan tragedi sih, tapi proses unboxingnya. No, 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 no. Sehingga dilanjutkan ke video berikut ini. Oke teman-teman, sekarang kita ini sudah memasang tripodnya. Kemudian kita coba tes kembali seperti apa hasilnya. Ya, mungkin kalau teman-teman ada yang baru membeli atau mau berencana membeli kamera ini, silakan komen di bawah, nanti akan kita kasih alamat atau IG-nya. Atau yang mau tahu juga bagaimana cara unboxing atau memasang tripod dan sebagainya, karena kali ini kita sekedar unboxing, tidak memberikan tutorial, jadi tidak lengkap. Nah, kira-kira seperti ini. Ini tripodnya. Sebetulnya ini sangat banyak kegunaannya, bisa digunakan di atas kendaraan pakai helm, ataupun ditaruh di pinggang atau di ikat pinggangnya. Ini kegunaan dari penyangga yang lainnya. Ini juga ada, bisa ditaruh di tangan. Ya, tapi kali ini kita akan mencobakan yang pakai tripod ini. Ini bisa kita singkirkan dulu. Nah, kira-kira seperti ini. Ya. Kasih itu efeknya. Wow. Ya. Jadi sekarang kita akan mencoba menggunakannya. Ini adalah tombol on off-nya di sini. Kita pencet. Oke. Kita pencet agak lama. Ini hidup. Welcome. Nah, sekarang sudah hidup. Kira-kira hasilnya seperti ini, lumayan jernih. Ya, seperti apa kira-kira hasilnya? Ini kita akan coba rekam kameramen kita pakai ini. No, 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 no. Jadi untuk unboxing kali ini kita cukupkan. Mudah-mudahan bagi teman-teman yang punya keinginan untuk membeli kamera vlog sendiri dengan harga yang terjangkau dan juga mini, bisa dibawa kemana-mana ya. Tanpa izin, mohon maaf lahir dan batin. Aneh. Para terima kasih. Potong dua jari. Potong. Biar ada deh, denda deh. Gimana perasaannya? Lakukan aja. Pokoknya menjuluk macam banyak. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Inilah unboxing
hasil giveaway dari Ria Ricis Official atau Ricis Official. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jangan lupa nonton juga video lainnya dan juga komentar di bawah agar channel ini semakin berkembang. Berikut video bonus untuk Anda. Terima kasih.